Дьэ, сайыммыт барахсан кылгас да буоллар кэлбитэ күндүтүөн, үөрүөҕүҥ, көтүөҕүҥ, санаалыын тупсуоҕуҥ, айылҕа күөҕүттэн, чаҕылхай бу күнтэн сэниэтэ ылынан чэлгиэнник сылдьыаҕыҥ, сандаарыйбыт күн бүгүҥҥү үүммүтүнэн эһиэхэ барыгытыгар эҕэрдэ буоллун күндү кэлээччилэр, ытык-мааны ыалдьыттар. Хас субуота ахсын хасыр уон чааска аһаҕас эфиргэ тахсар кэл олор сэһэргэһиэх билиибитин саҕалыыбыт. Билсэр нүөмэргэ түөрдэнниккэ тутаҕас тоҕуһун сэттэ. Бу нүөмэргэ эрийэн кэлэн биһиги ыалдьыттарбытыгар ыйытыыларгытын биэриҥ, санааҕытын үллэстиҥ. Уонна бу экраҥҥа көстөр электроннай почтаҕа суруйаҥҥыт, биһиги биэриибитигэр кыттыаххытын баҕарар буоллаххытына биллэриэххитин сөп. Дьэ, билигин биһиги Октябрина Колесова тылларыгар, Виктор Никаноров матыыбыгар «Ыһыах» диэн байааҥҥа композицияны Саха Республикатын баянистарын толоруутугар иһиттибит. Истиҥ махтал буоллун барыгытыгар уонна дьэ ыалдьыттарбытын кытта билсэбит. Радомир Пантелеймонович Борисов, Саха Республикатын искусствотын түөлээх деятелэ, СССР культуратын туйгуна, Арктическай государственная культура уонна искусство институтун вокал уонна народное отделение кафедратын доцена. СССР уонна Раиса Николаевна Крылова, Саха Республикатын культуратын түөлээх үлэһитэ, Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж преподавателэ. Үтүө күн буоллун. Дьэ, саха дьоно үрдээҕин эһигини билэр, ытыктыыр, сүгүрүйэр, ытык-мааны дьоно буоларгыт ким баҕарар билэр. Онон дьэ, Радомир Пантелеймонович эйгиттэн кэпсэтиибитин саҕалыахха. Холобура, дьэ бу байааҥҥа оонньуурга ыччат кэлин сылларга төһө элбээтэ дии саныыгын уонна бэйэҥ тускунан бу көрөөччүлэргэр хаһааҥҥыттан дьэ кимиэхэ уһуйуллан ким кимнээх преподавателлэр этилэри эн саҕана холобура Мен оттон үөрэхпин Таатта музыкальнай школатыгар хаҕалаабытым биэһэн аҕыс сыллаахха. Уже уже ыраата охсубут бириэмэ. Вот. Онно Тишин Николай Ивановичтин учителга чөйбаа киһиэхэ үөрэммитим. К сожалению, оттон этэргэн биир эрэ сыл үөрэммитим, ол кэнниттэн Покровскайга дьонум кэһэннэр Покровскайга сэкки сыл үөрэнэн баран Эмиэ Петр Иванович Костеров диэн киһиэхэ үөрэммитим. Вот. Онтон училищеҕа алтан бииргэ киирэн училищены музыкальное училищены бүтэрбитим. Инньэ гынан баян тугар онтон алтан үс сыллаахтан уже үлэлиибин. Быйыл биэһин биир сыл буолла баян кылааһыгар учууталлаабытым. Ой, наһаа үчүгэй дии, биэһин биир сыл диэн уһун ээ. Элбэх оҕону үөрэттим. Онтон үлэлии түһэн бараммын Ленинградскай, ол бириэмэ Ленинградскай диэн этэ, консерваторияны биэс сыл үөрэнэн бүтэрэн кэлэн училищебар үлэлии сылдьабын билиҥҥээҥҥэ дылы уонна артистическайга институкка баян кылааһым. Вот. Этим этаттан урут урут баяҥҥа туохта наһаа элбэх киһи конкурс иин баҕа буолар этэ. Алтан чылы киһи кэлин туттарсар этэ биһиэхэ. Училище билин, конечно, ол аҕыйах баян арый син ыарахан уонна билигин ити материальный өттүнэн баян наһаа ыарахан хаалла сыаната. Олох кыра баян билигин төрдөнчө биэһэнчэ алтыанча тыһыынча. Онон бар родителлэр кыайан ылыммат ылыммат буоллахтара дии. Вот оттон олох мастеровой үлэлэр олох билигин уже миллиоҥҥа лыһыан ыланнылар баяннар. Онно туохтан ырыхыана. Онно республика Урут музыкальнай школалар элбэх этилэр. Билин билин булла музыкальнай школа сорохторо филиаллар иин хабыллан хааллылар. Хотор ойоннорго особенно билигин учителлар тиийбэттэр туох теория учителлар тиийбэттэр уонна баян баян основном. Пианистар ин вокал, фольклор фольклор хореография түбүл баран хааллар үксүлэрэ билигин хэптэ. Ол иһин баяҥҥа киири аҕыйаата диэххэ баар. Урут музыкальный училищеттан ити түөрдүн тоҕус сылтан үлэлиир сразу баян кылааһын туох аһыллыбыта баян, вокал, фортепиано курдук туохтар. Ону бастакы баянист биһиэхэ. Адольф Адамович Довальчер диэн бүтэрбитэ. Уонна онно ким Иван Кононович. Иван Кононович Сысолятин. Сысолятин бастакы выпускниктар. Ол кэнниттэн дьоннук бүтэрэн барбыттара. Хорох оройуоннарга баян наһаа популярный это холобур ити Мэҥэ Хаҥалас диэнин билэбин, Амма уонна Нам киэннэрин Намтан туох да харбаһаам элбэх баянист тахсыбыта. Холобур, онтон биир бастакы эмиэ выпускник буолбут Иннокентий Дураев диэн баар этэ. Владимир Новгородов диэн, Василий Терентьев диэн бары ол Намтан таххыбыт улахан баянистар билигин баар баянистартан онно Павлов Михаил баар. Вот. Ол, ол Павлов Михаил таарыччыттах миэхэ училищены үөрэнэн бүтэрбитэ. Быйыл буолла кини сиэнэ уол миэхэ бүтэрэн. Иннэ гынан сыалай да. Эһитин үөрэтэн баран билин сиэнин үөрэтэн бүтэрдим. Биэскэ бүтэрдэ. Онон үчүгэй. Ол Михаил Степанович эмиэ биэскэ туттаран турар баянын иккиэн үчүгэй баянистар. Ол сиэнэ даҕаны үчүгэйдик билин баран үлэлии дии саныыбын музыкальный школа устабылыа. Вот. Уонна тугу этиэххэ оттон, конечно, киирии киирии наада билигин. Мин санаабар ити бу ассоциация или как союз дэнэр тэриллэрэ үчүгэй. Пропаганда да өттүнэн норуокка даҕаны баян ити тыыннаах туга норуокка сөбүлүүллэр. Вот. Барыта оттон урут даҕаны, билигин даҕаны ити кулуупка үлэ кулууп кулууп самодеятельность чисто барыта син биир баян да оһоллоох барар. Ырыа, үҥкүү атын даҕаны Сеп дьэ, Радомир Пантелеймонович, эйиэхэ махтал буоллун. Билигин дьэ Раиса Николаевнаҕа ытта кэпсэтиэххэйин. Дьэ эн эмиэ оҕону, оҕолору эмиэ уһуйан таһаардаҕын дии. Хас да көлүөнэ бу үөрэх кыһатыгар үлэлээбитин ырааттаҕа дии. Баалыста бэйэҥ үлэн туһунан эмиэ сырдат эрэ. Мин оттон эмиэ Таатта музыкальнай школатын бүтэрбитим. Ону Петр Алексеевич диэн учууталга. Онтон музыкальный училище Зарайский Борис Дмитриевич диэн ол мин үөрэммит эрэ сылларбар кэлэн баран төттөрү барбыта. Ол мин дьолбор диэххэ дуу, үчүгэй баҕайы учуутал этэ. Онтон ону бүтэрэн бараммын Дальний Востокта искусство институтугар диэти билигин биллэр артыыстары, худуоһунньуктары кытта бииргэ үөрэммиппит. Саха театрыгар бааллар хастаан ити артыыстар. Онно Низовский Геннадий Яковлевич диэн профессор үөрэммитим. Вот. Онтон ол үөрэнэ барарбар бу Радомир Пантелеевич эмиэ мин учууталым диэхпин сөп. Кини миигин консультациялаан, онно үөрэтэн, такайан, онно туттарса барбытым. Бэлэмнээн диэ. Оннуттан музыкальное училище, педучилище буолбатах музыкальное училище эрэ диэбин, билин пед диэбиккин. Онно үлэлээбитим түөдүм 5 сыл буолла. Элбэх баянистары эмиэ үөрэтэн, такайан таһаардаҕым дии. Эмиэ хаста көлүөнэ диэбиккэр да ити билин биллэн эрэр дабайаан маамата миэхэ үөрэммитэ, онтон бэйэтэ үөрэммитэ. Ол маамата наһаа күүстээх баяниска. Ону ол сразу били үлэлии баран баран кэргэн таххан, оҕонон, ити Витялаайын төрөтөн оннук туохтаабыта уонна куруук этэр этэ. Чэ, бэйэм ылбатахпын уолаттарбар биэриэм диэн ол били Витятын ыыттаҕа дии. Уонна билигин оттон ити элбэх Элбэхтэр үчүгэй баҕайы үлэлии сылдьаллар. Онтон училище бииргэ үөрэммит однокурсниктан бу биллэр баянист Николай Стручков биир кэмҥэ бу Сивцев Юра үөрэнэ сылдьыбыппыт ити бары. Онно Демьян Дмитриевич Никитин олох үчүгэй баянист Новосибирскай консерватория үөрэммитэ. Уонна наһаа таһаарыылаахтык Романова Ирина Афанасьевна диэн бу ДШИ-га үлэлии сылдьар. Ол саҕана биһи курспут дьахайта күүстээх эбит. Тоҕо диэтэххэ сразу элбэх баай киһи ол консерваторияларга, үөрэхтэргэ киирбиттэрэ. Ол кэнниттэн өр баҕайы ким да киирбэтэ. Ол иһин биһи поколениебит, биһи уонтан тахха баянист буолан бүтэрбиппит, биир да струнник суох этэ. Билигин буоллаҕына биһи училищебытыгар холобура народное отделение биэс инструмены үөрэтэр буоллахпытына, Основном барыта струнниктар, гитара, домра, балалайка. Онтон аккордеон, баян олох аҕыйаан турар. Ону буоллаҕына билигин вообще боппуруос көтөҕөн эрэллэр бу урут наһаа үчүгэй курстар аһыллаллар этэ. Баянистар курстара диэн. Икки сыллаах Ытык Күөлгэ баар буола сылдьыбыта, Өктөмҥө баар буола сылдьыбыта, Одьулууҥҥа баар буола сылдьыбыта. Ону сөргүтүөххэ диэн ити биһиэннэрэ эмиэ боппуруос туруораары гыналлар. Курс курдук. Тоҕо диэтэххэ, биһиэхэ наһаа элбэх улуустар кэлэннэр баяниста аҕалыҥ дииллэр. Ону биһи хантан ылыахпытый кинилэр холобура бэйэлэрэ биһи кинилэргэ этэбит эһи маннык биир эмэ оҕону үөрэттэрэн ыытан как бы бэйэҕитигэр туохтаан ылар буоллахтара дии. Оннук оттон аҕыйах пример баар холобур. Ол гынан баран маннык массово суох. Ити вопрос олох сытыытык турар. Тоҕо диэтэххинэ билигин дьоннор баян тугар төннөн эрэллэр. Нуучча народнай инструмена диэн гынан баран мин санаабар саха норуотугар олох чугас. Оннук ээ. Наһаа чугас. Онон булдаҕына ити биир холобуру билигин оҕолор эмиэ интэриэстэрэ улаатан эрэ биир холобуру этиэхпин баҕарабын ити Тааттаҕа эмиэ миэхэ үөрэммит ким бар Александр Иванович Павлов. Ол киниэхэ кини наһаа үчүгэйдик үлэлиир оҕолору кытта. Мин бэйэм кэнтэйтэбинэ хайдах маннык оҕолору үөрэтэҕин диэн. Кини оҕолоро олох чаҕылхайдар. Онно биир оҕо Победаттан ол биир көстөөх иттэн баягы үөнэн баҕаран кыһыны быһа дьонноро оннук массыынанан таһан үөрэттирбит. Дьэ, ытык мааны ыалдьыттарга истиҥ махтал буоллун, өссө даҕаны киһи истэ олоруох курдук. Ол гынан билигин биһиги реклама тахтыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит, кэл орус эһэргэһиэх биэриини көрө олороҕут, салгыы ыалдьыттары кытта билсэбит. Руслан Федорович Гоголев, Чурапчы улууһун Алаҕар нэһилиэгин олохтооҕо, Саха Республикатын культуратын туйгуна, элбэх республика таһымнаах баянистар күрэхтэрин кыттыылааҕа, кыайыылааҕа. Кэлин олорор Владимир Васильевич Кузьмин, Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын ырыа айааччыларын сойууһун чилиэнэ уонна Мэҥэ баянистра диэн түмсүү салайааччыта. Дьэ, Алексей Алексеевич Потапов, Саха Республикатын ырыа айааччыларын сойууһун кыттыылааҕа, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Эйгэ айар студия салайааччыта. Дьэ, ытык мааны ыалдьыттарга истиҥ эҕэрдэ махтал буоллун. Дьэ уонна кэпсээҥҥитин саҕалыаххайын. Руслан Федорович, эн бу тыа сирин мелодист баянистара дьэ билиҥҥи кэмҥэ төһө элбээтигит? Бастатан туран этиэхпин баҕарабын, бу баян диэн саха норуотугар сүрдээх суолталаах, үтүөлээх даҕаны инструмент диэхпин баҕарабын. Ол курдук биһиги мелодистарбыт биһиги мелодистарбыт айан таһаарбыт ити дойдуга таптал, айылҕаҕа, дьиэ кэргэҥҥэ, чугас киһигэр таптал туһунан улахан сүдү ырыаларбытын баян тоҕуһуллаах айыллыбыттара. Христофор Максимов, Валерий Ноев, Аркадий Михайлович Алексеев курдук, Анастасия Варламова курдук бу сүрдээх улахан итинник темаларга ырыалар айбыттара биһиги норуоппутугар олохторун аргыһы буолан кэллэ. Онон бу тоҕуһун сылларга олох ыһыллан байааҥҥа эрэ буолбакка, уостайынан араас хайысха барытыгар олохпут тосту уларыйбыта. Онтон бэттэх тыа сирин баянистара уонна мелодистара хайтах эрэ оттон бэйэбитин булбакка сылдьар курдукпут. Онон инньэ диэн буолбатах, билигин син биир саха дьонугар турукпутугар байааммыт олох үппэт. Оттон билигин суох буолбатахтар. Баянистар син биир бааллар. Оннуттан Сүппэтэ буоллар бэп буолар. Бааллар. Оннуттан билигин ити ыччаттарбыт наар хааҥы музыкаҕа туохха баран хааллар диэн буруйдаабаппыт. Буруйдаабаппыт. Биһиги ыччаттарбыт хантан да кэлбэтэх ыччаттар. Биһиги оҕолорбут бэйэбит хааннарбыт буолаллар. Кинилэр истэригэр биир саха кута баар. Онон онтон инникитин бу байаан суолталанарын туһугар бу ааспыт саас НБК-ҕа буолан ааспыт Эн сулускун диэн проекка аҥардас биһи көрдүбүт баянистарга наадыйа түстүлэр. Биһиги наһаа үөрдүбүт. Мин бэйэм да наадыйбытым. Ньыкнан олох үлэбитин үлэбиттэн мөҕүллэ мөҕүллэбит кэлэн оонньоон олох эргэхсийэн. Оннуттан аны эдэр ыччат саастаахтарга маннык именно баянынан диэн конкурстар сүрдүгү билинэн буоллахтарына ыччат даҕаны сүүрэн кэлиэ билиҥҥи олох тиэринэн ким пилиискэ наадыйбат буолуой оннуттан ыччаттарбыт даҕаны хака оҕолоро буоллаайы онон оттон баян билиҥҥи туга олом мөттүүлүк биһиэхэ тыаҕа мастар Кыра да улахан да тиит баар буоллаҕына, баянистарга эмиэ улахан да баянистар бааллар, кыра да баянистар бааллар, бары баянистар диэн буолабыт. Онон биһи санаабытын түһэрбэппит. Онон иннигитин бу наһаа үчүгэй ассоциация тэриллэн үлэтин күүскэ аҕалаан эрэриттэн үөрэбин. Оннуттан мелодистар даҕаны баянистар да баар буолуохтара диэн. Оннук наһаа үчүгэй махтал буоллун. Дьэ, Владимир Васильевич, баһаалыстайан бэйэҥ санааҕын эмиэ көлөөччүлэргэ туох диэн тиэрдиэҥ этэй? Уонна ханнык ырыаһыттары кытта алтыһан үлэлээбиккиний, баһаалыста? Оттон мин дьоллоох киһибин. Валерий Власьевич Ноев иккис кылаастан ырыа уруогар үөрэппитэ. Ол онно уже байааҥҥа сүгүрүйдэҕим дии. Онтон ылата бу күн бүгүнүгэр диэри сылдьабын. Уонна иккис киһим буоллаҕына Анастасия Николаевна Варламова бастакы баяниһа буолабын. Ээ, сөп-сөп. Иккис ырыатыттан хаалаан аам алааһыгар тиийэ бүтүннүү аан бастаан тимэххэ тоҕо диэтэххэ тимэх нуота буолбатах үрүҥ хара тимэхтэр таҥмыттара кини ырыаларын тоҕо диэтэххэ мин ханна даҕаны анал музыкальнай үөрэҕим суох Настаа биһи дойдубут Сыымах Баатара үрэх баһа дойду онно музыкальная школа диэн төрүкү суох этэ ол да буоллар дэриэбинэҕэ уопсайынан биһи аҕана бэйэлэрэ самоучка баянистар айылҕаларынан наһаа элбэх киһи оонньуур этэ. Танцыга уларытыһа сылдьан Оннук. оонньуур буолар этибит. Особенно ити Наахара. Ол Виктор Никаноров бу оонньообут убайбыт дойдутугар биир дэриэбинэ сүүрбэччэ баянист баар үһү. Онно биир хостоохтор. Ол хоско портреттара барыта ыйанан турар. Инньэ гынан дакаастабыл баар. Мин итэҕэйбэт этим, онтон көрөн бараммын кырдьык итэҕэйдим. Бары портреттара төрөөбүт сыллара хаһан туохтаабыттара суруллан турар. Хочо, хочо дэриэбинэтигэр, Мэҥэ Хаҥаласка. Наахараҕа диэ. Ааха. Онтон Мишель Петрович ассоциацияны салайа сылдьан биһиэхэ баянистары уһугуннарбыта диэн эттэхпинэ сыыһа буолуо тоҕо диэтэххэ баянистарга именно сугубо баянистарга диэн конкурстары тэрийиигэ бу убайдарын кытта Радомир Платиновичтары кытта үлэлэһэн элбэх баянистар конкурстарын ыыппыта. Онно да харса суох үөрэхтээх буол, үөрэҕэ суох буол туспа араараллар, онон үчүгэй баҕайы. Профессионаллар туспа күрэхтэһэллэр. Биһи балаан баянистар туспа киирсэбит. Инньэ гынан үчүгэй баҕайы киһи толлубат. Итинник салҕанан бара туруон наада дии саныыбын. Онно бу биһи тыа баянистара бу профессионаллары көрдөхпүтүнэ олох алдьархайын сырдыыбыт, сайдабыт, баҕабыт улаатар. Туох барыта баҕаттан таххар. Оннук ити биһи оҕо сыртахпытына баянистар били клубка олох ыты сүөһэ тутааччылар дьэ туох эрэ бырааһынньык буолла танцы буолла даҕаны олох баянист тула бары хүркэлээччилэр аха баянист үҥкүү да хатаммат ырыа да хатаммат буолар буоллаҕа дии Хэп дьэ махтал буоллун Алексейга көһүөххэ дьэ эн бу салайааччы киһи быһыытынан көҕүлүү сылдьар киһи быһыытынан дьэ бу баян гармошка уонна аккордеон буолар буоллаҕа дии. Инники кэскилин дьээн хайдах көрөҕүнүй? Баян гармошка инники кэскилин көрөрүт буллахха, дьигинэ манна олус элбэх өрүттэр бааллар. Мин уопсанан бу марын этэн аһардыбыттарын курдук элбэхтэ курстар барыахтарын наада. Уонна элбэх семинардартан хаҕаланан Мен анабыр холобура бу ити аныгы билиҥҥи аранжировка тэтиминэн эмиэ оонньуур олус үчүгэй ити саҥа сайдыы тэтимэ. Хэп мин бу эдэр киһи көрүүтүнэн этэбин. Тоҕо этэр бу аҥаардас классиканы оонньоотоххо сыһыаннаах эрэ били оҕон көрөн ыччатын көрөн холобура оо наһаа үчүгэй эбит кырдьык диэҕит олох сыһыаннаах музыкаҕа онтон простой оскуола үөрэнээччитэ көрөн буллаҕына били аныгы ырыаны аранжировкалаан оҕобуттарын кэннэ ол же семинарга кэлэн ити же Владимир Боярскайгын Дабайааҥҥын да көрдөҕүнэ олус олус соһуйар уонна уонна туохтуур эбит. Дьэ кырдьык байаанынан аныгы даҕаны тэтимнэри оонньуохха сөп эбит диэбиттэрин кэннэ ону бу биһи үрдүк үөрэхтээх баянистарбыт, тумус туттар дьоммут ол семинарга дьэ бу ырыаны тэтимҥэ оонньуон иннэ музыкальнай грамотаны хайаатар да билиэхтээххин диэн ону бигэргэтии. Өссө биир ньыма биир көрүҥэ һэ. Ол иһин былаан уоннаттан өлбөхтө уосаны маннык диэн эттэххэ өссө эбии этиэхпин баҕарабын манна махтанаммын эрдэттэн түгэнинэн туһанаммын миигин нотаҕа уһуйбут музыкальнай училищеҕа уһуйбут бары үөрэппит учууталларбар чуолаан баян кылааһыгар үөрэппит уонна бу күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри өйүү сылдьар Радомир Пантелеймоновичка, Раиса Николаевнаҕа уонна учууталбар Алексей Кириллович Калининскай Лоҥхо Лөксөйгө махтаныахпын баҕарабын. Мин нотаны билэр буоламмын, это бу кэнники уопсанан эмиэ кыра-кыралаан иһин суруйталыыбын. Бытааннык да буолла, били харахпыт балаһыанньа оҕус булла. Дьэ, маннык диэн эттэххэ буллашы эбии ахтан ааһыахпытын баҕарабыт. Киһи үлэтэ бүгүн дьэ сыаналыахтаах норуот көрөрүгэр. Үрдэ элбэх республиканскай күрэхтэри ыыта сылдьыбыт, өссө да ыытыахтара турдаҕа убаастабыллаах Михаил Павлов, Александр Харитонов, Александр Иванович Павлов. Бу маннык курдук этэргэ диэри сүдү дьоммут биһигини этэргэ диэри элбэх баянистары түмэн эмиэ Осанаттан маннык тэрийэр дьоннор олус элбэхтэр дьигинэн бааллар ону бэйэ-бэйэттэн көҕүйсүү диэн баар. Ол көҕүйсүүттэн былааны биһи бары түмсүүлээх буолуохтаахпыт. Самоучка, любитель, профессионал диэн буолбакка, барыта биир уопсай үлэ барыахтаах. Ол үлэ барар туһугар обязательно ол диплом эрэ биэрэн диэн буолбакка, бу маарын наһаа үчүгэй өссө биирдэ эппиттэрин эмиэ тоһоҕолуохпун баҕарабын, бигэргэтиэхпин баҕарабын, курстар наадалар тыа баянистарыгар. Хэп самоучкаларга, любительга курстар хайаан да наадалар. Вот. Уонна булартан, конечно же, ураты проекттар наадалар. Ити холобура өссө бигэргэтэн ааһыкпытын баҕарабыт, махтанабыт. Степан Иванович Васильевка «Истиду баяным» диэн проект бу олохтонон, наһаа үчүгэй бу махталлаах проект бу көрөөччүлэрин сүтэрбэт, көрөөччүлэрин түмэр, истээччилэрин, сүгүрээччилэрин түмэн наһаа үчүгэй проект. Дьэ, өссө киэҥ хабааннаах проектар тэриллиэхтэрин наада. Холобура, декада баянистов да сылга иккитэ буолар. Холобура, кыһын илин эҥэр улуустарга, саас, холобура, Бүлүү эҥэр улуустарга, холобура, бүтүн киэҥ хабааннаахтык, холобура, 2-3 автобуһунан биллэн туран маннык күүстээх өйөбүл наада. Культура министерствотын иһинэн уонна правительствобыт хайаатар даҕаны өйөөһүнэ улахан суолталаах. Вот. Уоннаттан спонсорство өттүнэн эмиэ баяны хөбүлүүр олус элбэх кыахтаах дьонноохпут. Ол дьоммутун кытта хайдары меценатствойун олохтоон үп көрүллэн хайдары иһин бір үбэ суох ханнык баарар улахан дьыала табыллыбат. Вот ол иһин инники кэскилин инник курдук көрөбүн. Уонна олус элбэх былааннар бааллар, ону кэнники эрдэ күөскүн өрүнүмэ диэн наһаа үчүгэй хоһооно баар. Мин бу кылгастык, сиһилии кэпсээтим. Онон дьэ һыйа-баайа аадьо хаһыатынан, радионан уонна бу кэккэ эмиэ күөх экраҥҥа биллэ көстө хатыахпыт, төһө кыалларынан хайаатар даҕаны үлэбитин көрдөрө хатыахпыт. Уонна эрдэттэн биһи махтаныахпытын баҕарабыт Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания бүтүн коллективыгар, үлэһиттэригэр уонна хаһыат үлэһиттэригэр, радио үлэһиттэригэр. Маны диэн эттэххэ, баян этэргэ диэри эмиэ туспа бэйэтэ алыптаах диэн этиэхпитин баҕарабыт. Бу баяны истэн холобура киһи эмтэнэр диэн эмиэ өлбөх дьонтон истээччибит. Холобура баяны истэннэр этэргэ диэри дьон аҥаардас үҥкүүлүөн, ыллыан эрэ баҕарбакка холобура киһи этэргэ диэри Холобура, инструмент инструмент араас араас дии. Холобура, кырыымпа тыаһын иһиттэххэ эмиэ киһи аҥарарын курдук тиллэр. Баян эмиэ бэйэтэ өйдөөн истэр киһиэхэ олус чугастык киирэр диэн этиэхпин баҕарабын сөп. Ол иһин былаанаттан этэргэ диэри бу биһиги сахалар эмиэ иккис хомус кэриэтэ инструмеммит диэн эмиэ маны бигэргэтиэхпин баҕарабын эмиэ. Дьэ сөп, Алексей, эдэр киһибит наһаа үчүгэйдик саҥаран иҥэрэн биэрдэ. Онон буоллаҕына бу эппит баҕа баҕа санааларгыт кырдьык олоххо киирэн элбэх көрөөччүлээх, элбэх ырыаһыттардаах проекттаргыт олох ситиһиилээх буоллун диэн баҕа баҕа санаабын эһиэхэ тиэрдэбин. Уонна биһиги студиябытыгар кэлэн ыллыы, туойа, оонньуу сылдьаргытыгар баҕарабын. Пожалуйста, билигин күндү көрөөччүлэр биһиги рекламаҕа тохтуубут. a dime, but I'm 5'8". I feel more defiant when y'all hate. Yeah, the only niggas running in the car race. Serve a nigga with a butter like parquet. Rap niggas also so strong, Jay. I'm a little bit of pop, but of Kanye. You a little bit of Fox and Beyonce. Right. Any beef gonna be get sauteed. Y'all the fake ones running with the hard face. Bet that pop to your tongue make your heart race. And I hope you take it all the wrong way. Leave you slumped near the bum near the bar place. This red light put your ass in a dark place. Дьэ, күндү күлээччилэрбит, кэл олор сэһэргэһиэх бириини көрө олороҕут. Билигин дьэ эдэр оҕолору кытта билсэбит. Ол курдук студия ыалдьыта Анатолий Афанасьевич Заблацкай, Дьокуускай куорат олохтооҕо, тимиринэн дьарыктанарын, үлэлиирин сөбүлүүр эдэр киһибит. Дьэ, эрэ билигин билсиэхпит, көрсүөхпүт туох үлэлээх илэлээх эбитий. Дьэ, баһаалыста көлөөччүлэргэр бэйэҥ тускунан кыратык сырдата түс, кимтэн кииннээх, хантан хааннаах. Здраволорун. Анатолий Заболоцкий диэммин үрбөтү таастаахпын. Дьокуускай куорат төрүттээҕибин. Бэйэм спордунан дьарыктанарбын сөбүлүүбүн. Ити билигин видео көрдүбүт. Бодибилдинг диэн буолар да. Бииргэ төрөөбүт үһүөбүт биһиги. Кыра балтылаахпын Алина диэн, эмиэ профессионально тенниһынан дьарыктанар. Оны бырааттаахпын Витя, Виктор. Үс саан хаҥа туолбута быйыл. Дьонум буллаҕына ийэм Муоматтан сылдьар Полина Сафроновна диэн Заболоцкая. Аҕам буллаҕына Афанасий Иванович Заболоцкий Уус Алдан төрүттээҕэ. Көҥүл тустуу международный класстаах маастара. Олох спортка бары Да, бары спортка привязанныйдарбыт. Аха. Вот. Онтон дьэ бэйэҥ дьиэ кэргэниҥ? Бэйэм дьиэ кэргэним буоллаҕына, Алина ойоҕум, икки оҕолоохпун. Икки уже бииргэ олорбуппут сэттэ сыл буолла. Номнуо. Аха. Уже кыра оскуолаҕа, атын оскуола буолбатар студенны сылдьаммыт билсиспиппит. Ол кэнниттэн уже бииргэ олоробут. Курдук. Икки оҕолоохпут. Икки оҕолоохпут. Улаханым Борис диэн, түөрт аастаах, кырам буллаҕына Марк. Биир сааһым бу хаҥа туолбута. Ээ, кыра киһи Кыра кыра киһи. Оччоҕуна эн бэйэҥ бу оҕо оҕо сылдьаҥҥын тустуунан дьарыктаммытыҥ да? Мин оҕо хааспар оҕо хааспар аан бастаан миигин аҕам залга аҕалбыта тустууга ЮСШ-3. Онно оҕо оскуола хааспар онно дьарыктаммытым тустуунан, көҥүл тустуунан. Онтон студенны баран бараммын дьарыктана сатаабытым эмиэ көҥүл тустуунан. Гынан баран но туга мөлтөх паай сайдыылаах этэ тустуу, көҥүл тустуу именно. Ол иһин для себя диэн хотя бы тренажерный залга диэн дьарыктанар этим. Вот ону ол дьарыктана сылдьаммын результат тимиргэ олох хайаан хаалбытым. Чугаһаан хаалбытым. Тоҕо дэргэ результат бөҕөтө олох түргэн маатик кэлэр этэ. Ыйааным таххан хайаан результативность баар этэ. Вот ол иһин хаддар туохтартан фитнес-клубтарбыттан Екатеринбурга үөрэнэр тахпын өссө предложениялар кэлэр этилэр. Давай бу биһи ааппытыттан Свердловская область бодибилдингын чемпионатыгар таххаҥҥын кытын диэн. Ону мин тоҕо аккаастанар этим. Тоҕо диэтэргэ хаддар дьонум, табаарыстарым өйдүөхтэрэ диэбит курдук. Оннук курдук толкуйдуур этим. Онтон холобура ити бу тимиринэн дьарыктанар диэн дии. Ити хайысхан туһунан үлэҥ туһунан баһаалыста миэхэ. Биһи организациялаахпын, тимиринэн дьарыгырабыт. Үлэлээппит үс аҥаар сыл курдук буолла. Биһиги хайысхабыт диэн тимир атылыбыт, ворота оҥоробут. Ону уопсайынан тимиринэн игин араас конструкциялар оҥоробут. Плазменный нарезкалаахпыт. Ол иһин маннык үчүгэй баайа уһуордарынан, уһуордары, туохтары, мангааллары барытын обычный профлист ворота буолбакка үчүгэй баайа уһуордаах ворота оҥоробут диэбит курдук. Син хакас киирэр. Заказ киирэр, конечно, блин, самый сезон. Да. Ага, чааһынайдар даҕаны, тэрилтэлэр даҕаны, ага, заказтар киирэллэр. Үлэбит пока элбэх, пока бар. Оны команда төһө улахан элбэххити? Биһи уопсайынан алты киһибит, дизайнердар, видеографтаахпыт даже. Оннук курдук. Онно үлэһиттэр, сварщиктар бааллар. Биир хамаанданан үлэлиибит. Бары биир хамаанданан үлэлиибит. Онтон дьэ бу бодибилдинг диэн холобура саха ыччатыгар үрдээх эриэккэс курдук дии. Ыллыҥ даҕаны киһи барыта дьарыктаммат курдук дии. Аха, онон эн бу билигин даҕаны дьарыктана сылдьар буоллаҕыҥ Билигин даҕаны дьарыктана сылдьабын. Билигин даҕаны мин ну как бы выступающий спортсменмын билигин диэххэ сөп даже. Быйыл кытта сылдьыбытым. Бу республика чемпионатыгар бодибилдинга онно иккис миэстэ буолбутум. Ханна буолбутай? Манна куоракка буолбута. Аха. Төһө элбэххитий онно? Оттон иһин элбэх киһи участник баар этэ. Бу быйыл ыһылтан ыһыл улаатан иһэр. Республиканскай. Республиканскай аха. Ыһылтан ыһыл улаатан иһэр. Ол быһыгар иккис миэстэ буолбутум дии курдук. Мэнс физик категориятыгар. Онтон доруобуйаҕар бу олоххор төһө туһалааҕый бу? Спорт уопсайынан мин бу доруобуйабытыгар алдьархай туһалаах дии саныыбын. Тоҕо диэргэ мин спордунан дьарыктамматым даҕаны олох хардара тугум да табыллыбат курдук буолан хаалар, үлэбэр да ыарахан буолан хаалар, толкуйдуурум да бытаарар. Ол иһин спорт иҥҥэ постоянно, регулярно дьабын. Сүүрэҕин сүүрүүнэн эмиэ дьарыктанаҕын да? О, сүүрүүнэн буолбахха мин именно залга кэлэн залга кэлэмин да дьарыктанам. Оны хаддар аамастан дьарыктанан истэхпинэ туох курдук этэ. Кыбыстар этим, кыттарбын. Чиэнэтэххэ. Онтон бу фитнес-клубум билигин дьарыктан сылдьар фитнес-клубум эмиэ миэхэ предложение бырахпыта. Давай бу быйыл биһааппытыттан кытын диэн. Ону мин тоҕо өр толкуйдаабакка ойохпун иин кытта сөбүлэһэн бараммын сөбүлэспитим. Но баран кыттыбытым уонна тэҥҥэ көрөргө курдук иккис миэстэ буолбутум. Оччо ти улахан ситиһиин да? Онтон оннук оннук да диэххэ сөп дьаһа. Онтон инники былааҥҥар өссө туох кыттыам дьиһаныгын да? Инники былааммар өссө тон бу кэлэр үстүүт сыл мин кыттабын дьиһаныыбын. Бу эһиил чемпионат чемпионат России, чемпионат Дальнего Востока. Да, ага. Тоҕо уже ыҥыра сылдьыбыттар миигин ол чемпионаттарга. Бу быйыл туох көннүттэн то формабын көрөннөр бир дьоннор хайыр этилэр. Ну, предложениялар кэлэр этилэр. Дальний Востокка баран кытын индии курдук. Но мен пока быйыл ментально туох оҕус этим. Не готов был. Ол иһин хайаабытым. Онтон ити күрэхтэһиилэргэ холобура бу ол Россия кэнигэр кыттар буоллахына Саха сириттэн син элбэх буолан бараҕыт дуу? Оттон онно команда хомуйан обычно бараллар. Дьоннор. Хас киһилээх? Арааһынай буолар. Хас участник баарыттан. Хороҕор былырыын иин уолаттар там хэттээн киһи буолан бара сылдьыбыттара. Кыргыттар уолаттар буолан бииргэ буолла Кыргыттар эмиэ. Кыргыттар эмиэ, да, кыргыттар эмиэ. Фитнес бикини. Диэн да. Кыргыттарга эмиэ элбэх категория баар аһанна. Онда ити саастарыттан эмиэ маннык тутулуктаах дуо? Хаастарыттан вот ыйааһыннарыттан тутулуктаах. А так хаастарынан эмиэ арахсар категориялар бааллар эмиэ олорохторго. Ыйааһыннарынан диэн Ыйааһыннарынан, хаастарынан. Эн холобур ханнык ыйааһыҥҥа киирсэҕин? Мин хэттион аҕыс до 178 киирсибит. Оччону ол билэмнэнэргэр ол ыйааһыҥын үчүгэйдик көрүнэр буоллаҕын дии? Көрүнэн аха. Ол ыйаамын үчүгэйдик көрүнэн. Оттон инти ханнык инструкторга эн уһуйулла сылдьаҕыный? Мин инструкторым маннааҕы буотах. Кини билигин Казань диэн Татарстаҥҥа олорор. Ол кинини кытта билигин удаленно үлэлии сылдьабыт. Дьарыкпын, аспын, туохпун барын этэн көрдөрүн сүбэлээн биэрэр. Ээ, очон диетанан аһыыр буоллаҕын дии. Диетанан аһыыбын. Аты мин олоҕум олоҕум туох эрэ постоянно дьарыкпын, диетабын наар тутуһа дьарытым. Тутуһа дьаҕын дьэ. Оттон дьэ бу рацион рациоҥҥа дьэ туох киирэр эбит. Холобура бүгүҥҥү биэриигэ баҕар эдэр ыччаттар баҕар көрөн олороллоро буолуо диэххэ. Холобур ылыахтарын баҕараллара буолуо. Баһаалыстан рациоҥҥа туох киирэр эбитий? Рационҥа темата мин самое главное чипсы, там гамбургердар, туохтар. Оннук Ол баҕас кырдьык килбэк буолла. Да, ол оннук аһы наһаа сии хатааман тоҕо диэтэргэ инник астан киһи качествота түһэр. Ну, как бы киһи толкуйдуура да бытаарар, да, Ыраастык аһы хатыахха наада, бу биһи хахалыы аспытын ити же балыгы, ити же строганинаны, итини барытын, ити алдьахай питательнай, полезный аһылык диэхни. Оттон биһи саха дьоно бир сыалаах этигин ордук сиир буоллахтара диэр дьоннор. Эн оннугу О, мен оннугу хиэбэппин. О, хиэбэккин диэ. Мин Үрүҥ аһылыктан ханныгы хиигин? Үрүҥ аһылыктан тугу да хиэбэппин. Күөччэх иннеме. О, күөччэх иннеме хиэбэппин. Творог иин баҕар. Творогтан хиир этим. Бырыһыыныттан. Да, бырыһыыныттан. Обезжиренный творог тебе О, дьэ, эмиэ биир өттүнэн эрэйдээх оҕус эбит. Эрэйдээх оҕус, аха. Оттон, онтон дьэ, кэргэниҥ эмиэ спортка чугас дуо? Кэргэним миэхэ бэйэтэ фитнес-тренер. Эһиил эмиэ кытыннарыахпын баҕарабын кинини. Кытын диэн. Бэйэтэ эн бэйэҥ юрист идэлээххин дии? Мин юрист идэлээхпин. Онтон кэргэниҥ туох? Кэргэним буллаҕына туох таможенный Тохха үөрэххэ үөрэнэ сылдьар. Пока бүтэр илик Оччоҕуна дьэ иккиэн күөскэ үлэлии сылдьаҕыт. Дьэ оҕолоргутун ким көрөрүй? Оҕолоргутун Эһэлээх эбээлээххит Оо, эһээлээх эбээлээҕим. Пока көрбөттөр кыйын. Бэйэҕит да чоҕун. Бэйэбит оттон онно няня хаяччы ыҥырааччы ыҥыранааччыбыт. Оннук үлэлиир кэмигэр ити. Мин олох асырдата билин сезон буолан асырдаттан киэһэҥҥигэ диэри үлэлиибин, ол быыһыгар дьарыктана сатыыбын. Тоҥ хатуох бар, ол спидербин бартын олох гына сатыыбын максимально. Онтон ити фитнес диэн улахан дьоҥҥо ким биэрэр да? Улахан дьону кытта үлэлиир да? Улахан дьону кытта үлэлиир аха. Оччону дьиэ кэргэҥҥитигэр биир икки өттүттэн онно суоҥҥутун көрүнэр буоллаххыт Иккиэн көрүнэн аалдьахай Өйдөһөр буоллаххыт Өйдөһөбүт. Чөл олоҕу тутуһар дьиэ кэргэн буоллаххыт. Оннук курдук аха. Сөп, сөп. Онтон таарыстарга тоҕо эмиэ спортка эмиэ чугас дьон буоллаххыт дьиэ кэргэнинэн семейнэй табаарыстардарга Табаарыстарбыт Хорох спортсмен табаарыстар бааллар. Имбир. Гынан баран маннык пока кыттар игин спортсменнар охтар. Үксүн так, конечно, табаарыстарым үксүн барыта спортсменнар. Бары дьарыктанар дьоннор, бары ыаллаах дьоннор, бары күүстээх ханаалаах дьоннор. Онтон же бу бу дебил диэн наһаа ужаты баҕайы туох дьарыкти. Эн хас сааскар диэри маннык дьарыктаныам диэханыгыный? Мин опсаны спордунан олоҕум тухары дьарыктаным диэханыгын. Но именно кыттар билигин бу кэлэр 3-4 сыл билигин күүскэ бэлэмнэнэн күүскэ бэлэмнэнэн параллельно үлэлээн хайаан кыттыахпын баҕарабын. Бу курдук сыл туруоруммутум бэйэбэр. А так инструктор быһыытынан игин залга дьону дьарыктыаххын барбаккын оҕолору. Оннук дьарыктыахпын пока бириэмэ да тиийбэт. Онтон же үлэҕэр онлайн консультациялааччым дьону. Хоруйааччылар Ол да эмиэ туһалаах Ол да эмиэ көмө буоллаа дии, конечно. Бэйэҥ да инструкторын кытта эмиэ оннук хайыр буоллаҕа дии, үлэлиһи дьаҕата. Оннук курдук. Ол иһин туһалаах буоллаҕа дии. Туһалаах буолар, дьахайба туһата. Барытын көрөн истэн олоххор киллэрэҕин дии. Онтон бу бэйэҥ дьэ бу тимиринэн үлэлииргэр иһин эһиги команда эмиэ туора улахан былааннардаах иһин буолар буоллаххыт дии. Өссө тугу үлэлээр сылдьаҕытый? Эбии туг баар тугары? Эбии пока туохтаҕын оһох. Биһиги акцияммыт пока бу хайысхабытыгар күүскэ ууруллан турар. Бу кэлэр эмиэттэн аҕыйах сыл хахабыт сирин туһугар үчүгэйдик хайыннарыахпытын баҕарабыт. Эми бэйэбит хайысхабытын параллельно бир биһи туохпут хайысхабыт диэн толкуйдан көрдөххө красота буолла ди. Плазменная резка диэн это толкуйдан көрдөх мээнэ мангал буотах, мээнэ ворота буотах. Кини биһи онтон кырыһыабай кэлэ буолуохтаах. Кырыһыабай, халы уордаах, туохтаах. Сөп. Анатолий эйиэхэ бүгүн кэпсээбиккэр эйиэхэ истиҥ махтал буоллун. Үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Билигин реклама тохтубут. Күндү көрөөччүлэр, кэл олор сэһэргэһиэх биэриини көрө олороҕут. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Түөрдүннэккэ тутаҕас тоҕуон сэттэ нүөмэргэ эрийэн кэлэн биһиги ыалдьыттарбытыгар ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп, эҕэрдэҕитин тиэрдиэххитин сөп. Дьэ бу эдэр ыччаттары кытта билсэ олоробут. Билигин бу саха ыччата араас үлэҕэ барытыгар сыстан үлэлиирэ хайҕабыллаах буолар. Биһиги ыалдьыттарбыт бу эдэр дьон тутуу көрүҥүн талан үлэлииллэр. Ол курдук аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир моһуоннаах балаҕан араас көрүҥүн оҥороллор. Кинилэр тутуу бу хайысхатын талбыттара мээнэҕэ буолбатах. Дьэ бу туһунан биһиги эмиэ дьоммутун кытта дьэ кэпсэтиэхпит. Пожалуйста, Павел Владимирович Кириллин уонна Василий Олегович Будищев. Түһэ сырды буолан уолаттар. Дьэ бу тутуу көрүҥүнэн эһиги дьарыктанар буоллаххыт Холобура бу балаҕан бу билигин дьэ ыһыахпыт иин буолаары турар. Онон буоллаҕына бу балаҕан тутуутугар эһиги эмиэ тохтоон үлэлиигитчи. Бу туһунан баһаалыста биһиэхэ уопсайынан үлэҕит хайысхатын эмиэ биһиэхэ сырдатын. Хайдах саҕалаабыккытын, хаһааҥҥыттан үлэлии сылдьаҕытый? Хас сыллаахтан диэххэ 2006 сыллаахтан бу тутууга бастаан үлэлиирбитигэр да. Туохтан саҕалаабыккыт дьэ? Онтон аан бастаан саҕалаһаммыт дьэн тутуу биригээдэтигэр киирбиппит. Онно бастаан били кыра үлэни туттараллар буоллаҕа дьэ онно маастардаабаккын маастарды диэн билбэккин да буоллаҕа дьэ хайдах уруйаллары били туох баайтык интэриэһини баайта буолсана мас даже халгына даҕаны там еще баа буолааччы. Аны били сыыпаҥ ороһонто маннык хүгэ эн үнсүрүмүөнүҥ олор ээ. Кыракый хүгэ уонна маннык туохтары оҥороҕун сыыптары. Хасадыттан кэһэҥ ылды. Аны куккуйаас. Бу хаһан бу дьиэни тутар буолар мүбүтэ буолла диэн били искэр эдэригин буллаан дии. Армия кэнниттэн игин буллаан. Ол аха онтон саҕалаан чабастаан быыстан били манна дьэн эттэххэ били туалеттан, душтан, кыраттан барыта. Онтон кирилиэс, быыс. Онтон дьэ баанньык, онтон оннук уже били хуруйар буоллуҥ даҕаны уже дөссө били икки этээстээх дьиэҕэ тиийэҕин. Аха, ол оннуктарга тиийэммит. Онтон өрө бардыбыт диэххэ дуу, манна былааҥҥа суох ата бу балаҕан тутуохха наада, маннык гыныахха наада диэн олох былаана суох. Даже проега даҕаны суох оҥорбуппут эп балаҕаммытын, бастакы балаҕаммытын. Бастакы былааҥҥытын. Тыаттан бэйэбит кэрдэммит, бэйэбит хатырыктаан, чэ материалбытын бэйэбит оҥороммут. Оннук оҥорбуппут икки ыйы быһа биир Хакааһынан да? Хакааһынан аха. Икки ыйы быһа оҥорбуппут бастакы балаҕаммытын. Онтон дьэ бу балаҕан диэн дөссө хайыннары ханаада эбит диэн бile былыргылыы оҥоро сатаатахпыт биһи төгүрүк маһанан. Хас кырыылаах буолар эбитий балаҕан? Отто кырыыта диэн түөрт муннук буолар. Оны Орохто били алты кырыылаах, аҕыс кырыылаах кытта туталлар дии. Аха, отто балаҕан кырыыта элбэх немец да муннуктар диэннэр бааллар. Оны немец муннугу биһиэхэ били хайдара немец диэн тылы истэн бараммыт хайдары немецтэр хайда ол тоҕо биһиэхэ немец гиэнэ баар буолуохтаах диэммит туох диэни айбыппыт та айбыппыт буолуо да оннук проект оҥорбуппут чороон муннук диэн хэп чороон били маннык ойоҕустан көрдөххө били маннык муннуктаах буолар дии тас өттүттэн көрдөххө ис өттүттэн эмиэ оннук формалаах маннык кыракый ол гынан баран дии аха оннук курдуктары проектааммыт бу оҥоруохтаахпыт Ол ити проект чааһыгар били иһдьэбит. Өссө оһуордары билбэппит элбэх булла дьигинэ. Хас биирдии оһуол барыта суолталаах дии. Аха ол суолталары маннык семьяҕа туохха барыта били барыта Кимиэхэ тутаргытын, ким сакаастыырын көрөҥҥүт. Сөп барыта сөп буоларын курдук онно курдук үлэлиибит. Сиэри-туому Сиэри-туому тутуһан. Аха. Дьэ, Василий, баһаалыста, эн бэйэҥ санааҕын эмиэ дьэ хаһааҥҥыттан үлэлээбиккиний, туохтан эмиэ саҕалаабыккыный? Киһи олох тэҥҥэ саҕалаабыккыт Отон тэҥҥэ саҕалаабыт диэтэххэ, отон олох оҕо ааспыттан уонабыппа. Биир дойдулаахтар. Ол мин аҕам худуоһунньук этэ. Мен бэйэм эмэ хастыга сооспун тутууга. Аны оҕо ааспыттан эмэ чочуйан хайаан тутуу киһи буоллааттаан. Онну курдук билигин уже тут хайдабыт маннык. Майбаллыын үлээппитер атта. А так тутуу үөрэхпитигин хуох барыта оннук. Олох туспа эгеттен. Тутуу оннук үөрэхпитигин улахан хуох барыта биле самоучка диэп курдукту дьонтон Отоми командалаах боллақытчы. Командалаахпыт. Бу сезон кэмигэр уонтан тахса биригээдэ үлэлиир. Ону бачча биригээдэ буолуохтаах диэн былаамманаммаппыт игин. Ону бу эдэрдэр да бааллар, бэйэбититтэн аҕа хаастаах дьоннор да бааллар. Хүбэбит, хүбэ амабытын хим биир олох умнубаппыт, онтойбутун олох тутуһа дьабыт. Хүбэлэһэбит постоянно. Ким даҕаны маннала даҕаны били самодеятельность таабаа деген. Эбэһээт маннык хүбэлэһэн хайаан. Үлэһиттерге эрэ билэми. Эрэнэбит. Кинилэр эрэнэллэр биһиэхэ. Эдэр уолаттарга туох хүддээх туохтар эбитэ мас өттүгэр. Ыстаҕастар эбит. Түргэнник ылыналлар. Сөп, сөп. Онтон дьэ бу Күлүк сир диэн эмиэ саҥа проектаах эбиккит дии. Дьэ бу туһунан биһиэхэ ырдык. Күлүк сир диэн итинник маннык оҥоруохха диэн эмиэ суох этэ. Күлүк сир диэни маннык оҥоруохха диэн эмиэ суох этэ. Ону детсадтан биирдэ хагаас киирдэ. Ол детсадпытыгар буллаанан били оҕолор оонньуур иһитдэрин уонна биһи били өйбүтүгэр санаабытыгар били балаҕаммыт кэннин тута сылдьар буллахпыт дии. Ону балаҕан курдук мөссүөннээх дии балаҕан курдук буолан баран оҕолорго аналлаах күлүк сир оҥорбуппут. Оһуордаах дьэ. Оҥорбуппут, онтугайбытын ааттыахха диэммит тиийдэхпит дии. Кырдьык күлүк сир диэн ааттыахха баар эбит диэммит, онно күлүк сирдэри оҥортолоон билигин дьэ проект баҕатайын билэмни сылдьабыт. Хахха сир буолла, ону хаххалыыр күлүк сир диэн. Кырдьык да, хахха сирдэ, күлүк сир диэн. Оны инникитин ити ыһыах кэмигэр били палатканан олоробут бары. Ону дьигинэн маһанан били разборнай күлүк сир диэн оннугу оҥоруохха баар этэ дьэммит ону эмиэ үллиһи оннукта. Ураты проект эбит хата уонна туһалаах эбитти. Холоо түһүлгэ ыһыахтыыр сирини түһүлгэтин көрдөххө барыта манна кыракый балаҕан балаҕан балаҕаннар курдук онно кыракый күрүөлэрдээх күрүөлэрдээх сэргэлэрдээх эҥин буолуо этэ буолла үчүгэй буолуо этэ. Онтон Василий эн бу холуба эмиэ биригээдэҕэ бииргэ үлэлиир буолаҥҥыт ордук ханнык тутууга бэйэҥ тардыһаҕыный дьиэҕэ дуу ити баанньык тутуутугар дуу балаҕан ордук интэриэһинэй дуо? Оттон бартыгар тардыһабыт. Ол били интэриэһинэй диэн били туох хайдахтаах ыарахан оҕус тутууну хайыыбыт, интэриэһиргиибит. То били те холуор балаҕан буоллун. Акылаат лорутааһына буоллун, ти ыарахан оҕустуохтар бу үлэлэр бу. Этин итинник кэмнэргэ ордук сыстаҕаспыт. Мин эбим биэрэбин итиннэ. Итиннэ били дьиэ тутуута диэн бар дии. Холобура киһи маннык буолар эбит. Ол элбэх төһөннөн элбэх дьиэни тутаҕын оччоннон киһи маннык ыарахан хоҕус дөссө хаҥа хоҕоһу көрдүүр эбит. Дьиэ акылаатын уларытааһына диэн эмиэ биир эмиэ туох проблема буллаҕа дии бу хахабыт сиригэр. Итини манна силиком манна кусками буолбакка силиком уларытабыт биһитинни көрүммүппүт. Албастары токкуйдааммыт хайдах көтөҕөргө, хайдах гынан иккис тыын дьиэҕэ биэрэбитий диэн. Итинник хайысхатыгар эмиэ күскүллүһи дьабыт. Онон били бу били хорох дьоннор били ити дьиэлэрин аннын көрбөккөрө ити тэллэйиим оҕото биллибэт эп биллибэт буолар эбит. Ону хорох дьон обшивкалаан кэбиһэр эбит. Дьиэтин тас өттүттэн буоллун, ис өттүттэн буоллун. Онно били аллараа өттүттэн барыта хытыйахатан, онно били ыарыы хандах ханнык ыарыылар буолалларын, киһи доруобуйата хайдах дьайарын иһин барыта Барыта дьиэһигэр киирэ турар. Үөрэппиппит оҕо барыта муостаннан хыллаһадьар. Бохолор линолеум диэнинэн ыланна тэлгээн кэбиһэллэр ыланна били халгын онньообот буоллаа дьэ. Оннук кырдык били ыарыылар үскүллэр эбит. Оннук сыыһалар эмиэ Оннук сыыһалар эмиэ бааллар эбит. Ол иһин Ону көннөрөҕүт. Көннөрөн. Ону көннөрөн. Сөп дьэ ытык мааны ыалдьыттарга уолаттарбытыгар наһаа үчүгэйдик истиҥник кэпсээбиккитигэр махтал буоллун, үрдүк ситиһиилээх буолуҥ уонна биһиэхэ биһи студията кэлэн эмиэ ыалдьыттыыр буолаарыҥ. Дьэ билигин ааспыт кэм ахтылҕана. Норуотун хаһаайыстыбатын төлөөх үлэһитэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна, тыа хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ түөрт тахса сыл бэтэринээр бырааһынан үлэлээбит, Горнай улууһун бочуоттаах олохтооҕо 83 саастаах ытык кырдьаҕас Тамара Кузьминична Филиппова толоруутугар Саха Республикатын культуратын төлөөх үлэһитэ Николай Дмитриевич Стручков баяҥҥа доҕуһуолугар Федор Лобанов тылыгар Христофор Максимов мелодиятыгар Таммахтар диэн ырыаны билигин истиэхпит. Күндү көрөөччүлэр, аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри барыта этэҥҥэ эрэ буоллун уонна ытык мааны ыалдьыттарга барыгытыгар истиҥ махтан. Кэлэн иһэр ыһыах күнүнэн эһигини барыгытын эҕэрдэлээн туран аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолун.